animals 动物 Let's look at the picture. Monkey, monkey 猴子 Monkey, monkey 猴子 Monkey 猴子 Monkey, monkey 猴子 Cow, cow 乳牛 Cow, cow 乳牛 Cow, cough,小牛 Cough,小牛 Cough. That's mean the baby cow. 小牛 Baby means 小牛 Cough, 小牛 Ox, 水牛 Ox, 水牛 Ox, 水牛 Ox. Giraffe,长颈鹿 Giraffe have a long neck. Neck means 长颈 Long neck 长颈鹿 Lu means a kind of a deer, but its neck is so long, so we call it 长颈鹿 Giraffe. You see the neck is so long, so we say 长颈 Long neck 颈 neck 长颈鹿 Giraffe 长颈鹿 Giraffe. Bear 熊 Bear 熊 Big bear 大熊 Bear 熊 Bear. Stick inside 竹节虫 Stick 竹节 Insect 虫 Stick insect 竹节虫 Stick insect 竹节虫 Repeat after me. 竹节虫 Stick insect. Mosquito 蚊子
蚊子，蚊子 ，mosquito， mosquito， 蚊子，蚊子 ，mosquito， 蚊子 ，mosquito。pig， pig， 猪，猪 ，pig， pig， 猪，猪 ，pig， pig， 猪 ，pig， piglet。piglet， piglet， 小猪 piglet， 小猪 That means the baby pig. piglet， 小猪 piglet， 小猪，小猪，小猪 baby pig。piglet， 小猪 piglet， 小猪，小猪 piglet。 That's today's lesson. See you next time. Bye.